La cerveza es una de las bebidas preferidas por los españoles, pero además hemos conocido que es la bebida con alcohol que más contribuye a la economía española. ¿Conocen este dato los españoles? ¿Cuál creen que puede ser la bebida con alcohol que más aporte a la economía? La bebida nacional es el vino. La cerveza, sin duda. En España, todo el mundo va de caña. La cerveza es lo que más se bebe. Los hombres les gusta mucho. Según datos de la Asociación de Cerveceros de España, la cerveza supone entre el 25 y el 40% de los ingresos netos de los más de 250.000 bares que hay en España. Somos además el cuarto país productor de cerveza de la Unión Europea. La cerveza mueve en torno al 1,7% del Producto Interior Bruto y da empleo en torno a 250.000 familias. Cuando uno va a un bar, se toma una cerveza con algo de alimento en una terraza, no solamente está disfrutando de una bebida sana, extraordinaria y muy de nuestra cultura, sino también está promoviendo la economía nacional. La cerveza se ha convertido en una bebida social y su consumo es clave para los bares. La cerveza es la base de nuestra, igual que pueda ser el café por la mañana, luego hay unas horas en las que ya es la cerveza. Además, más del 82% de la cerveza que consumimos va acompañado de algo de comer. Este binomio cerveza-tapa es un gran generador de riqueza para la economía. La cerveza sin alcohol también presenta buenas cifras en nuestro país. Somos el primer país del mundo en producción y en consumo de cerveza sin alcohol, que tiene todas las propiedades. Está tan rica como la cerveza tradicional, pero no se beneficia de esa baja graduación alcohólica. Madrid, Levante o Andalucía son algunas de las zonas donde más se consume, especialmente por los turistas que representan más del 20% del consumo global de cerveza en España.